Masuk mahita, mereda mahita. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Say togihom ma, say tangihom ma suaraku ale Jehovah, molo jojo au, idok rohaku homadok, luluy hamuma bohiku, atong bohimma na hululuy ale Jehovah, sayunang matabuniho bohimma radok ponaw. Jehovah do pertano batowarni ngoluku, tung mida ise maaw habiaton. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo na suhatu dosan amanami na di banua gijangi. Usehom matodim na badiyai dohot hapistaran na siyakoi tu sa luhut huriam. Asalam rarat jalalam hot hatam na badiyai di tonga-tonga ni hamion. Lehon ma hiras ni roha di naposom majamitahon hatam. Asalam pita jalalam gadda huriam na badiyai.
patoktong mahuhut rohanami manguluyho sahat ro di ujung di bagasan haporsyaon nature. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dahita. Tatangihom ma patik ni debata di menggutta sadarion ima sian patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo audo jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu manangahan na di banua gijang dohok na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik di torunitano yang gotunggabe si sobaon manak siuluan. Patik patuluhon lang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalan na ay honauhum na dusugot akkana marsineang di goarna. Patik paopaton ingot hamuma pabadiahon hari minggui dinaunomari ma ulahamuna sa siulaonmu. Alayang goari papituhoni hari pada dianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo nasadari manang anakmu pe manang burum. Manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru. Ro di pinahanmu. Ro di pangisi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ay di naunomari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasay sina. Dungi maradiat doi bana di hari papituhoni. Di bahenido ubahen na di pasu-pasu debata ari para diran nai jala di parbadiai. Ido sahatna atong rak mangidugogo mahita tua dopan ni debata. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hopar tupati mi. Amen. Mari de mahita. Tatopo tima dosat tatuadopan ni debata martangi yang mahita.
Ale di bata nami na marasi roha jalan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak pigahali hami ro tujolom, huhilala hami riko doa siniroham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadariod di jolom. Jalahu paratopot tami, tung najot-jot do hami manibil sianak kadalan munabadia songon biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami siya jolom alani dosa nami alai dang dihalo mohoroham hamatean niyak kapardosa. Alai hamubaon ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hageduhon nami, dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulo nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham dihami, marhite-hite panidangion dohot hagogoon ni tod di parbadia, asa tarapul si tuturohan nami majouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bayan hasangapod di guar mo na badiyay. Amen. Baga-baga taringot tu kasesaan ni dosa. Molo tu ngadong manangis na mardosa, adong do pangodiat tadiamay, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay. Jala ibana do pardengan nata taringot tu dosata, alay dadahola taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapom malidebata na digijang. Amen. Redeta. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion di enet siat buku pangukapon bidu 22 mamuka ayat 12 sahak rodi 20 sada tajahama marsikat sorin. Idama girama ahuro buanokku maupa silehonot tuganup khobar tunaniulana. Audo mulana jala suna parjolo jala parpudi bunana jala ujungna. Martua maak kana maburi abit nasida, asam marhuaso nasida marjabar dihau hanguluani, jala masuk si anak keharbangan tu bagasan hutai. Dibalian maak kabiang dohot aka silawan rasun, dohot aka permainan, dohot parmunu, dohot sialoi naso debata, ro dinasa nama kalongi jalan nama ngulahon gabus. Ahu Yesus marsuru-suru aku, maka tidakot Tuhamu akaon. Madapoton akahuriai, ahu do urat dohot margani Daud, bitang si payas na marsidongdongi. Jadi didoktor di dohot orowani, romaho, laos dohonon ni na ubegesa, romaho, say Roma na mawas, di jalo nagiot rohai maaik hangulwani, dalan basa-basa. Ahu maka tidakot diganup,
naubege akka hata panurirangon ni suraton, ia adong na manabay tu si tabaan ni debatama tu iba na akka haporsuhon, na tarsurat di bagasan bukuon. Jadi ulo adong na mamuati akahata ni buku panurirangon. Buatan ni dibata matuhapna hau hamuluan dohot di huta na badai. Aka na tarsurat di bagasan bukuon. Didok ibana na makatidak konon, olo na Roma au tibu. Amen, Roma ho ale Tuhan Yesus. Didongani asini rohani Tuhan Yesus ma aka na badia. Imasahat na, martua duakan na tumangihon hata ni debata, jalan na peopsa. Amen. Mari kita. Tahatidak ko mahaporsyaw tay, songonahin natidak kon lidongata sa haporsyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudosan, nato mo palangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siya tod di parbadia, adorak suhabubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsila, natuat tubuno toru dong di tanong, namula mangolu diari patuluhon, namanay tu surgo, nahudu tu siamu ni debata Jahoba, amanay pargogo na suhatu dosani, isibay ba na pay mamulak sogot tu tanohon, manguhumi halak na mangulu dohok na mate. Au porsea ito di porbadia, jala adoksa da huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohok di asisan ni dosa, dohok di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak ng mate, dohok di hanguluan na sora suda. Amen. Tabigi makor sian punguan ina selasa.
Titing lamasan ni huriat tadi nasa minggon. Horas Madi Tasude. Tikting Huria Manang Warta Jemaat Minggu Eksaudi tanggal 1 Juni 2025. Diringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak Ibu Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, Aimalua do ganub namanjo goar ni Tuhani. Sebab barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Roma 10 ayat 13. Nama ragam, Sada. Pesta Parningotan Ari Asasaor Nitondi Parbadia. Sada titik sada. Di hari Minggu tanggal 8 Juni 2025 naroon, saat mahita tu pesta Parningotan Ari Asasaor Nitondi Parbadia na Parjolo, Manang Pentakosta na Parjolo, Parminggota Songo na Somal na Parjolo, Sikola Minggu pukul 6.30 WIB, dot pukul sia 30 WIB. Paduahon nama godang pukul 6.30 WIB, pukul sia 30 WIB, pukul 15 WIB, dot pukul 10 WIB. Sada titik 2, di hari Senin tanggal sia Juni 2025, ima pesta Parningotan Ari Hasasaor Nitondi Parbadia na Paduahon, Manang Pentakosta Paduahon, Marminggu dohita masuk pukul 10 sia WIB. Sada titik tolu. Domu tu pesta Parningotan Ari Hasasaor Nitondi Parbadiaon, partangyangan wek di hari Rabu dot hari Kamis, tanggal 10 sada dot tanggal 12 Juni 2025, Masod Majolo, Jala Udutata Mamuse di hari Rabu dot hari Kamis, tanggal 10 walu dot tanggal 10 sia Juni 2025. Sada titik opat. Pertangyangan Naposo, Tongdo di Patupa di hari Jumat tanggal 10 Juni 2025 masuk pukul 10 sia WIB. 2. Padidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 8 Juni 2025 naroon di Parmingguan pukul sia 30 WIB di Sakapi Huriata do Patupahon Padidion Nabadia tu aka poso-poso yanakon ni Huriata. Domu tusi sininggulhon ma tusude natoras ni aka danak nanaing manjalo pandidion nabadiai asa robe ma mandohoti parguruan ni natoras di hari Rabu dohot hari Jumat tanggal 4 dohot tanggal 6 Juni 2025 pukul 10 WIB maringanan di ruang aula. Obar tusi taingot bema 2 titik sada. Natoras ni danak nanaing terdidi ima na langsung roman daftarhon sekaligus pasuraton goar ni dakdanaki laos mandohoti parguruan ditiki naung ditotuhon ima di hari Rabu dot hari Jumat. 2.2 si paradeon huhut si pasahaton tu sekretaris Huria. Nah parjolo surat pengantar sian sintuawek. Napaduahon fotokopi akte lahir manang surat lahir sada lembar. Patoluhon buku ripe manang kartu ruas. 2.3 nama nopang manang naro sian Huria na asing asa dibuan masurat keterangan sian Huria harorowanna na ditandatangani uluan ni Huria tambah ni fotokopi akte lahir manang surat lahir sada lembar. Tolu. Apresiasi ruas nama rumur 70 tahun tu Gijang. Hombar tu program pakobasion ni Huriata di Minggu sadarion di Parmingguon pukul sia 30 WIB. Patupaon ni Huriata do pasahat ulos hatuaon tu ruas nama rumur 70 tahun tu Gijang. Ima nama ulang tahun saat ro di tanggal 1 Juni.
Aka Goarnasida Boy Mata Bereng di lembar warta na adong di hitabe. Opat, seksi ama. Hombartu kegiatan Festival Paduan Suara Ama se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, sononma pinabotohon tuhita na sauria. Opat titik sada, nunga di patupa tim ofisial rapot lanjutan, jalan nunga ditolopi uluan nihuria, adong perubahan persyaratan peserta Festival Paduan Suara Ama. Naparjolo, peserta ima ruas ama dohot naposo bawa. Napaduahon marumur ma motikna 25 tahun. Patoluhon dang adong batasan ni umur na tumebona. 4.2 di minggu sadarion di patupado audisi tu calon peserta mulai pukul 15 WIB maringanan di ruang Matius. 5. Seksi musik menindaklanjuti hasil rapat tim musik gereja dan pendeta resort terkait pengembangan musik gereja untuk melayani ibadah pukul 15 WIB dan pukul 18 WIB. Gereja melalui seksi musik mengundang remaja dan naposo yang memiliki kemampuan bermain gitar, bass, drum, piano, keyboard atau alat musik band lainnya secara aktif untuk bergabung dalam tim musik gereja dengan menghubungi Hari Marpaung dan Jordan Siotang serta link Google Form yang sudah di-share ke web masing-masing. 6. Panitia Tahun Transformasi dan Pesta Gotilon HKBP Cijantung 2025. Hombartu program kegiatan naung nirangrangan ni panitia, sonon maak ke kegiatan nanaing si patupota. Orang titik sada, di minggu sadarion, di patupa do rapot panitia masuk pukul 12 WIB, maringanan di aula HKBP Cijantung. Reta mahita mandohoti rapoti hombar tundangan naung di pasahat. Onom titik 2, perlombaan kuis siapa berani antar wek. Onom titik 3, perlombaan festival kor antar wek. Onom titik 4, perlombaan dalam rangka hari kemerdekaan Manang 17 Agustus. Onom titik 5, di hari Minggu tanggal 8 Juni 2025 pukul 10 WIB, sahat tunasidung maringanan di aula HKBP Cijantung di patupado technical meeting terkait perlombaan. Informasi selengkapnya Boy Mata Bereng di lembar warta na adong di hitabe. 7. Pelihan bulanan keluarga. Amplop pelihan bulanan keluarga tu bulan Juni 2025 nungar ADB di kotak na di teras ni gereja tahun. Tabuat Bema, Jala Papungotama di hari Minggu tanggal 8 Juni 2025 naroon. Mauliatema di sude panupahyota di huriai, bahen sangap di goarni tuhata. Songonima tikting namasa di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa mingguon, aka tikting na asing boima tajaha di lembaran tikting na adong di hitabe. Saya di pasu-pasu di bata mahita di sude panggul miton ni ngoluta. Sonari saat mahita tu ulaon pasahat ulos hatuaon tu ruas ni huria nama rumur 70 tahun tu gijang. Ditiki hujahahami goarni amanami daun inanami radema ro tu jolo mangadop langgatan manang altar. Laos pinangido ma tu Dewan Diakonia lau manuntun nasida. Naparjolo inang es boru telaum banua nyonya P si hombing umur 70 tahun sian wek sada. Dua, inang T Boru Hasibuan nyonya M Simajuntak Opung Junior umur 71 tahun sian wek sada. Tolu Amang Sintua L Simanjuntak Manang Opung Elsiana umur 70 tahun sian wek sada.
Opat amang S lubis manang ama ni rumiris umur 70 tahun sian wek tolu. 5 inang NG Boru Ginting Nyonya B Siahan manang opung ibel umur 72 tahun sian wek onom. Onom amang SM Aritonang manang opung misel umur 78 tahun sian wek onom. 7 inang R Boru Tampu Bolon Nyonya P Gultom manang opung Nataniela umur 71 tahun wek 10. 8 inang D Boru Huta Galung Nyonya N Huta Barat manang opung Theo umur 71 tahun sian wek 12. Sia amang pendeta L Saragi STH manang opung William umur 72 tahun sian wek 10 walu. 10 inang MN Boru Sirait Nyonya Sintua S Sinurat manang opung Peter umur 73 tahun sian wek 20. 10 sada inang NH Boru Tamba Nyonya J Sinaga manang opung Jessica umur 70 tahun sian wek 20 sada. 12 inang R Boru Tampu Bolon Nyonya Sintua CHB Silaban manang opung Raya umur 74 tahun sian wek 22. 10 tolu inang E Boru Manulang Nyonya WM Simatupang manang opung Sophia umur 70 tahun sian wek diaspora. Hurian itu hata di parminggota sadarion songon nong di patupa huriata pasahato tama ulos satuaon tuaka ruas ni huriata nong marumur 70 tahun tu gijang imana marulang tahun sian tanggal 5 Mei sarodi sada Juni 2025 atong atas guar ni sudir ruas ni huria hakawi jantung hamima pasahaton tunasida. Diho inang na tua inang si Hombing Boru Telaum Banua. Pinasama ulos sauton tuho di ulang tahunmu pa 70 tahun. Martua jala maralupulok maho. Nuang pinasahap matuho inang na tua Opu Junior Boru inang Nyonya Simanjuntak Boru Hasibuan ulos satu di ulang tahunmu papi 70 sada tahun martua jala marulupulok maho. Boy mahudul dah. Hudul mas. Ya. Kupasahat ma tuho amang na tua Opu Elsian Naduli amang situa El Simanjutak ulos satu non di ulang tahunmu pa 70 tahun martua jala marupulok maho amang. Hupasatamnya ulos satu non tuho amang na tua amang S Lubis di ulang tahun pa 70 tahun
marolopolop jala martua maho. Upasat tamima ulos satuano tuho inang na tua opu ibel boru inang nyonya besyahaan boru ginting di ulang tahunmu papi 72 tahun martua jala marlopolop maho. Upasahat ma tuho amang na tua opu misal doli amang SM Aritonang ulos 1 tahun di ulang tahun papi 70 tahun martua jala marlopolop maho. Selamat ulang tahun. Upasahat ma tuho inang na tua opu Nataniela inang pegultom bortau bolon di ulang tahunmu papi 70 tahun sadarion martua jala marlopolop maho. Selamat inang dah. Upasahat ma ulos hatuano tuho inang na tua opu Teo boru inang nyonya huta barat boru huta galung di ulang tahunmu papi 71 tahun martua jala marlopolop maho. Selamat inang dah. Upasahat ma ulos hatuanon tuho amang da tua opu William Doli amang Padita El Saragi di ulang tahun papi 72 tahun martua jala marlopolop maho. Upasahat ma ulos hatuanon diho inong da tua opu Peter boru inang nyonya Sintua Sinurat boru sirait martua jala marlopolop maho. Selamat mana boru dah. Upasahat ma ulos hatuanon tuho inang na tua opu Jessica boru inang nyonya Sinaga boru tamba di ulang tahun papi 70 tahun martua jala marlopolop maho. Selamat inang dah. Upasahat ma ulos hatuanon diho inang da tua opu Raya boru inang Sintua CHB Silaban boru tau bolon di ulang tahunmu papi 74 tahun martua jala marlopolop maho. Selamat inang dah. Kasih tempat duduknya. Pasahat ma ulos hatuanon diho inang na tua opu Sophia boru inang WM Simatupang boru Mandulang di ulang tahunmu papi 70 tahun martua jala marlopolop maho.
dihamua kamang inang na tua da kada bui dope marhusor ta da pakoma ruas ni huriata mangadop tu ruas ni huriata mahita amang inang ruas ni huriah ke besi jantung maka amang inang na tua ta nama jalo ulos satuan di bagas bulanon jalo hubereng di daftaron poso-poso dope nasida sudi sudah dope marumur 70 tahun ya masuk tulan sia halakon aka junior namon ya alani las maruhata digajang ni umurnya kana tua-tuata tatangnya kon nasida totok marhai pason hita pe saluna si gajang umur mahita saluna horas madihita boy mamula kita kamengnang tu ingat tabi Tabigiba kor amani huriata.
Marele mahita laos tapasahak ma pelian kantong sadaa dohot kantong sadawi.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikira muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas dita kamanginang, di mingguta sadarion di parsauran lasni rohata, tangi honota ma Tuhani mama kulingi hita, jalahata di debata na dienet tu hita sadarion, tersurat di Psalmen 57 ayat sada, saharodi ayat 12. Kita na di gerejaon dohot na di inganat tabe namar minggu, na suboy rap dohot kita di gerejaon, tangi hok kamu ma hata di debata di hita, songonon maridok. Jahoba do raja, marolopolok matanoon, marlas ni roha ma pulo-pulo akanalani. Obun jalaha holomon maripot-ipot humal yang ibana, hati goran dohot ojahan ni habang sana. Api madala di jolona, mangaton akka alona humaliang. Disodangi akka hilap nado portibion, jadi lalo-lalo tanoon marnidasa. Malala do akka dolok songon patis maradopon bohini Jahoba, maradopon bohini Tuhan ni sadok tanoon. Di bari tahun akka langit do hati goranna, jala sude akka bangso marnida hamuliaonna. Iko tarurak sogut sude akka si soba ajajian, akka napa puji-puji dirina mida gana-ganaan, iko marsobba tu ibana do sude akka debata sileban. Di begesiot doi, jadi marlas ni rohama, marulopolop ma akka boru ni Juda, ala ni panghummu ali Jahoba. Ai hodo ali Jahoba nasutibul gumom-gom sadok tanoon, tumibul situdu doho sian nasa debata sileban. Hamu ale akka namaka holongi Jahoba, sai hagigihok kamu manajat. Ibana do siramoti todini akka na niasyanna, sai paluaon na do nasida sian tangan ni parjahat. Sai tersabur do hatiuron di partigor, las ni roha diaka na ujur marroha. Marlas ni roha mahamu, ale akka partigor di bagasa Jahoba, jala puji hamuma gowarna nabadiai, ido saat ni turpuki. Huriana hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, huriata hakayupe, rap dot aka huria Lutheran, do aka huria nasa horong dot Lutheran, mamake aka kalender ni parhuriaon, jala di kalender ni parhuriaon ni minggu sadarion, minggu di tonga-tonga ni parningotan di ari hananai ni Tuhata Yesus Kristus, dohot minggu pesta parningotan di hasasaur ni di perbadia, di guarima minggu eksaudi. Dibuat don sian hata Latin, exaudi domine. Ya, nomor 8, dengarlah Tuhan. Nah dia net sian Psalmen 27. Dosa sitong nakamanginang unok ni minggon. Ra perlu begiota satokit di minggu sadarion. Apalagi adong ko pungan kor exaudi tahe. Exaudi tahe. Adong ya kan? Mudah-mudahan hita pesude lam takas mangatusi mula sati tatu minggu exaudi ahado uno nasa sitongna. Ahado naikosi piabota di bagasan rohata. Marhiti jojo exaudi domine. Dengarkanlah ya Tuhan. Saya tangihon ma ali Jahoba. Hudokon naki di tonga-tonga ni minggu parningotan hana-hanai ni Tuhan Yesus do minggu hasasaur nito di perbadia ma dipiakon mingguon. Sasitong na mingguon manugu-nugu hita mangajari akan aporsiai mangulu di bagasan partikian pai maimahon di dalam masa-masa penantian. Di bagasan partikian pakirimon dalam masa-masa pengharapan. Dia mana jumonok di si ima pai maimahon pakirimon
di haroroni toddi perbadia madongani ngulunya kana porsia songon padonganio ni toddi i tua kasisian ni Tuhan Yesus dung manaik ibana tu banua gijang. Jadi Minggu Eksaudi mengajar kita selalu menanti dan berpengharapan. Alam Minggu Eksaudi ima minggu momen peralihan niak kasisian di napai memahon di bagasa tangiang dung didoko Yesus sudah sida tongosok kuma tod di perbadia lahomat dongani hamu. Ala diobasi akasisiani makilalahon kesendirian ditinggalkan ala nunga manaik Tuhan Yesus tu banua gijang. Ala ni doko Yesus pai mahamu ma martangi yang mahamu pai mahon haroroni toddi perbadiai. Ala ni do diajari do huriai diajari do kana porsia marhite Minggu Eksaudi na tongo toktong mai-maima na toktong marpakirimon asa mai-maima jala makirim di bagasan tangiang. Dang mai-maima makirim di bagasan holso. Dang mai-maima makirim di bagasan ungut-ungut. Dang mai-maima jala makirim di bagasa kamurukon. Alai paima ma hirim ma di bagasan toktong martangiang. Manogio kita terus toktong martangiang di bagasan pakirimotai. Mau tungadong pehitanang secara personal di ngulu tahun makirim paimahon paima jala toktong ma mangulu pakirimoni di bagasan partangiang. Kamanginang ate rah hitape marsada-sada serong ngulu tahun di bagasan di nuai dipaingot Minggu sadarion martangiak ko makirimi. Martangiak ko paimai mahoni. Unang muruk, unang holsoan, unang say di bagasan kekecewaan doh kekesalan. Alai di bagasan hatok tongon ni pertanyangon. Jalan marhite Minggu Eksaudion los dipasunggul hodongolunya lah Kristeni asa toktong benget, toktong sabar. Dina paimai mahon, dina makirim akan apinar baga-baga ni debata. Jadi molo sati tadi Minggu Eksaudi kainang idona pinahehena di bagasang lutola kamang. Asa sabar hita. Asa benget kita. Asa nanggabi terholsoa kita. Molo tungadong songon na liling akan nata parsita, nata hirim, nata paimai saud di bagasan ngulut tau. Alanido di Minggu Eksaudi sadarion nama dok dengarlah aku ya tua tangihom ba awalai Jehovah los di bagasan nima di pasahan hata di bataga di barita nauli di hita. Alanido asa takasi toktong di bagasa tangi yang makirim paimahon dan di bagasan hagangguan ni roha di paingotom mati hita. Ia alamat ni pangkirimota, alamat ni akat nata parsita, alamat ni aka nata pangido ima raja di bagasan ngulut tahun. Jehovah gabi alamat ni aka pangido tai ibana do raja si gom-gom saluhut. Jadi kita tidak salah alamat tentang alamat permohonan kita kepada Tuhan karena kita menyerahkannya kepada Allah sang raja itu. Alanido dia mula kamanginang asa marsiho hotita marhaporsiaon tu debata tu Jehovah ai ibana do raja jalan mga rajai saluhut. Ala memang ido kamanginang. Molo songon na lumiling otik olo gawe tergoda hita. Anu adong gosada kisah na ni suraton ni tradisi ni Yahudi taringo tungulu ni haposo ni si Abraham ni nanajulu. Jadi adorang sodijo debata si Abraham lahoborhat siya tano hatubuan na tutano na nilehon di bata tu ibana. Natoras na amana diharan ulaon na ima martiga-tiga patung, martiga-tiga nagabi gana-ganaan. Ayahnya Tara itu pekerjaannya menjual patung-patung yang kemudian dibuat oleh pembelinya menjadi berhala bagi mereka. Jadi sada ari adong masahalak
ro ninna neng manuhor patungon. Dungi dibereng si Abraham ma disukum ma. Angasa dia umur mutahe ninna matuna neng manuhoron. Atar 50 tahun ma umurhu ninna. Jadi neng tuhorom mudo patungon ido neng tuhoroku. Neng aha ma benomon gabe si sobau kuninna. Dungi dokon Abraham matuna neng manuhori boha dohonong marumur 50 tahun neng manoba gana-ganaan nasadari do pedi toppa. Aina tari do pedi toppa amukon. Hape neng sobau mu mo gabe de batadi. Dungi dung di BG na dokon ni Abrahami mula ma na neng manuhoron sudah ma dituhor. Baru saya tikin asing dung ditoppa amanai piga-piga aka patung gana-ganaan dibuat si Abraham masada tokok. Dung diputar masada patung na met-met. Dung diputar di pihak koribana matuk tokokon di tangan ni patung nobalga. Dungi Roma sitara madokon. Bah, ay bahasa putar patungon. Roma si Abraham madokon ay patung nobalga do manokok bereng may tangan na do tokkokinin. Dungi Roma sitara madokon dang mungkin tarpatu pagana-gana ani manokok dengan napatung asama putar. Ay sore bana terus. Jadi lo sima alus ni si Abraham atong molsongonido de bata gana-gana anon bahasa saya gadisom asa gabe haporsian jala sobaun ni jolma. Aka manginang godanggo halak apalagi di tonga-tonga di paralinguluna na maragami gabe tergoda ibana lah porsia tu akan debata nasing si sobaun nasing gana-gana nasing. Na di Arab adong hagugunna marhite-hite baritanakin dang adong debata na asing. Nabuy patupahom manang aha di ngulutaon asing ni Jehovah nang manopa saluhut nai. Laos ino nahita dakon ni par pesalmenon pesalmen 10 pituon di bagasan nguluta di minggu eksadion kamanginang. Di hati dakon par pesalmenon do wado Jehovah di bagasan portibion di bagasan ngulutaon. Takas de ibana Jehovah raja namanggonggomi saluhutna. Adong tulu hal na pinapatar ni parpesalmenon taringot tu harajaon ni Jehovah de batatai. Dilokon ibana bahwa Allah kita itu adalah yang berdaulat bagi seluruh ciptaan. De batatai debata namarna punahon hasokalon di portibion. Jala ido nahinanguluhon ni akana porosiai taringot tu teologi hasokalon ni debata. Idi dia do tarida hasokalon kedaulatan ni debata tarida mai sian sadok na tino panai marhaudukon tu Jehovah nama nopai. Adong masalah ilustrasi taringot tu hasokalon ni debataon sebenarnya dia berdaulat sekali dalam kehidupan kita dan dia mengatur seluruh kehidupan kita ini. Jalai konido hilalauta haporsiata memang debatado na mengatur yang berdaulat menata kehidupan kita ini sampai hari ini. Dia sangat berkuasa bagi kehidupan kita. Domutuson adong masada ilustrasi na hupili takamanginang. Adong masada barita na madok sahalak parcatur dan dia sudah seorang grandmaster. Ya. Adihita kaama gudang gua keparcatur kan? Makanya hiada hubigi parcatur keluar masian pamangan no mandokon walang yalang walang dialang walang dialang bah telu sangalang nina songoni kan akhirnya dang sau yalang ya. Makanya ada mandokon nang marcatur hala Kriste babuasa roh apa mati hodui nina songoni kan ya. Ale adong masalah grandmaster dungi main mana marcatur do anak nga marcatur may bana do anak non. Baru diberengi bana ma, bah nggak salah lakkan anak non. Salah lakkanai mati nama caturnya anak non. Nggak mulai marsa anak non, bah kalau nyerana. Tapi karena dia sudah seorang grandmaster, dia sudah sangat paham dengan langkah-langkah catur ini, lalu dia mainkan langkah-langkah catur itu, akhirnya anaknya itu yang menang. Dungi Roma anaknya madokon, bah jago do HP bapak, grandmaster ho, boy hutaluhon. Dungi Roma bapaknya madokon.
Nah huwo toro laka-lakani catur misude. Alaya salas roham hutaluhum madiriku asamonakon. Jadi sebenarnya Tuhan itu adalah Grand Master dalam kehidupan kita ini namanya. Jodoh lakat tapi salah do. Jodoh na taulah pedang pas. Jodoh na tapatupa dang boy maboy kita monang. Harusnya kita kalah. Tapi dia sebagai yang berdaulat dalam kehidupan kita ini. Lalu dia melihat langkah kita itu sudah salah. Lalu dia perbaiki sendiri langkah-langkah itu. Sehingga kita yang seharusnya sudah kalah. Akhirnya menjadi seorang pemenang. Ima kedaulatan ini bata. Boy ibadah mengatur ngulut tahun. Jahidul natabereng nang di bagasan. Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Rodo ibana. Dibahen gabe jolma tu portibion. Asa hita naung taluhian. Gabe monang alani Kristus naung ro tu portibion. Imana para jolo tabereng natutudo raja debata. Dia sangat berdaulat bagi kehidupan kita. Dia sangat berkuasa mengatur kehidupan kita. Karena terkadang kalau kita coba perhatikan teliti hidup kita. Kita sendiri sudah bisa mengatakan, ya ternyata langkah saya sudah salah. Tapi Tuhan berkenan dengan kekuasaannya memperbaiki kehidupan kita. Jalah hataridani Raja do Jehovah di bagasang uluton, patar doi di dokon perpesalmenon, marhite hite hati goran di bata. Keadilan Tuhan itu nyata di dalam kehidupan kita. Hasitongan di bata, ripas sikop di patuduhon, marhite hite pardalanan ni portibion. Jadi Allah itu adil di dalam perbuatan-perbuatan. Di gobardo di mana songon sahala panguhum, seorang hakim dan pengadilannya dan keputusannya selalu di dalam kebenaran dan keadilan. Ahama, uhum natigor napi natu pani di bata di bagasang ulut tahun. Ay takas di dokon ia upan tinuhor ni dosa ima dangarong bui tatawar-tawari. Toy ma Tuhan, adong go orang dalam dia urui may uhumin kan. Ay ngenangirin no yang orang dalam kan. Ay buat boy do urusom ay tenang mah basa adong go ordal lina kan. Jala hita pe sa sitong na idolas ni rohata tong. Ujung nanon las rohata alanya ada orang dalam. Siapa orang dalam kita manginang? Tuhan Yesus Kristus. Angko nang Tuhan Yesus Kristus selesai do hita sudion. Tetapi ternyata ada orang dalam yang membela kita, yaitu Yesus Kristus Tuhan kita. Tigor do uhum dari mana tigor? Dung madabu si Adam do si Hawa tu dosa takas di dokon ya uhum ni dosa mi ima hamatian. Jadi dong sahalak pengadil nina songoni sahalak panguhum seorang hakim lalu dia harus mengadili anaknya sendiri yang sedang melakukan kesalahan. Lalu ketika dia menggunakan jubah hakimnya dia mengetuk palu mengatakan oleh kesalahanmu maka hukumanmu adalah mati. Di lotak ibadah telu hali selesai. Tarsonggot anak non, bapakku mah manguhumau nina rohana. Alai dung sinung pengadilan ni turun maibana sian hudulan ni panguhumi dungi rome mana tu anak dibukai mana ma bajunai dokoni mana ma hukumanmu harus dijalankan tapi yang menjalankannya adalah saya sendiri. Jaido nabi nain di bata tigordo uhumna tidak bisa ditawar-tawar. Tetapi kebenaran dan keadilan hukum Allah itu adalah keadilan kebenaran hukum yang dipenuhi kasih. Naginohan ni holong. Alani do huingot do hata ni halak batak na tutu di batak madokon hata do hata mate ale yang roha. Oh na jojo balik go hata panguluhon ale roha. Atenang mohong paditan na hape lo dipuri mate mahok terus kan. Hape molo hata ni di batak hata nati kos nang dingul ni habata kota hata do hata mate ala yang rohata ikotok tong panguluhon makana kamung tanah julu inung tanah julu saat doratu hamu hatai haru mau mahonnya do kan molor terlebah hita mula sekolah akabawa terlebah sekolah la merbula terlebah sekolah mula sekolah la manak ko gadung la tu porla ni halak ulu do kosongoni haru mau maho mate ho saya terlebah do mula dina. Hape dang tutu rohani saya mangulu manakon tamak masih kolon
asa mangarato tu Jakarta on. Asa dong dela kumar haduan romar dela itu Jakarta mamera tugu Monas ina kan. Ape saat dia di Jakarta lah sataboto dia tugu Monas kan. Along korana marminggon lah sohara betu tugu Monas. Ape enggak 30 tahun di mana di Jakarta on. Dung pero tulang ngasih kuta. Ai dia do Monas ina pete joh bajo Google Map ina songori kan. Alangi bote mana dia tugu Monas. Ada dono kamanginang ya, Tuhan kita juga seperti itu. Dia sangat adil, tidak boleh berkompromi dengan dia. Tapi keadilannya juga dipenuhi dengan kasih. Itu mah baik kita gawe marulupulup, marlasiroha. Nang pe di bagasa kamurukonna iko patupauna uhumi. Ala di bagasan holong ni rohana ibana sadiri manuhuk uhum nekon si jalon ni jolma namar dosai. Jalan apa toluhon sian hatan di bataon di pasunggul hotu hita kamanginang takas do padongani onni di bata di bagasan ngoluta. Penyertaan Tuhan itu selalu di dalam kehidupan kita. Nang pejojo kita madokon I'm lonely ninate. Aku sendiri. Habis di tongah-tongah di pesta musedoi dokon di mana? Bahasa saya londa hopo inang ina. Saya rasa salah kudu nang rasa isono nasong kan. Nah gudangan mereka merasa sendiri tengah-tengah keramaian. Dan dalam kehidupan kita ini yang bermacam ragam ini sering juga kita mengatakan saya sendiri Tuhan. Di dia doh Tuhan bahasa di pasobuhau. Makanya terrodo edeni ama mulu mabalu kan Yesus haposaku. Bahasa kamu hamu kene mekel. Yesus haposaku unang au pasombu, ya kan? Dina somardongan dina. Ya. Makanya termanguli kan? Badang salah bah. Mulu ngabalu aturan ni huriat tatakas dok madok boy manguli teh he. Boy bai mah ulang mekel hamu pang. Serana salah adong mulu ngabalu gay manguli manang muli musedang talai. Alain yang dohonon memang tidak enak merasa sendiri. Memang tidak enak merasa tidak ada teman. Memang merasa tidak ada yang peduli mangatoi hita. Alain waeng di jamita minggon di dokot hita. Debata jaho baraja di hita. Jalata kasdo padonganyonna di bagasan ngoluta. Alain dua nongko sahada cerita ilustrasi nama dokon. Dia menggambarkan bahwa Tuhan itu terus menyertai kita. Adong maninna diberitai sahalak namarnipi. Ngahiara tabigio nate. Lalu dalam mimpi itu dia melihat dia sedang berjalan dengan Tuhan. Di pantai. Lalu dalam mimpi itu dia melihat dia berjalan. Lalu dia melihat ada 2 pasang kaki. Jejak di pasir pantai itu. Tapi ketika dia berjalan itu mengalami sebuah kesusahan. Lalu dia melihat sepasang kaki itu hilang. Lalu dalam mimpi dia bilang kepada Tuhan, kejam doho Tuhan. Tiki sorong namasa dia rap mardala duhita. Apa yang holadalong namasa dia termago do bagas nipatmu. Teroma Tuhan ini dinipina madokon. Naso dihidala hodo. Bogas nipat tu na binereng mi. Ai ho huop padoho. Wabing doho dang mardala bihone. Ngelutopya kamanginang molotak tungolo hita makilalau madokon dang didongani Tuhani. Terkadang kita sendiri tidak merasakan bahwa Tuhan sedang menggendong. Dia sedang menuntun kita, sedang mengopah kita di bagasan ngeluton. Alai saya tahida lama, saya hira nadi pasobu di bata hita. Sesungguhnya amang inang, penyertaan Tuhan selalu hadir di dalam kehidupan kita. Alanido, soalnya kan nihatan di pasalam ini pe. Iko songon hau na tubuh di topi ni batang aik mahitau. Karena ada pohon yang sedang hidup di tengah-tengah alam yang sedang kemarau, banyak pohon yang lain sudah mati tapi dia tetap bisa hidup. Karena dia punya akar yang jauh dalam ke dalam tanah dan dia sampai akarnya ke sumber air itu. Kita pea kamanginang iko barom masongoni. Songon akan aprosia di Kristus. Iko marurat do hita di haprosia di Kristus. Asa mol tung masa pea kahamolo di hita dan gabe doh tita melos. Songon akan asoprosiai dina mangadupi akahamolo ni. Alai totong rata margogo bersemangat hita di bagasan nguluta. Alanido di minggu eksau di sadarion taingok matakas Jehovah Tuhan taido raja di hita marwaso do ibana
madongani hita, mangaramoti hita, sokal do ibana, jala toktong do tigor uhumna di bagasan ngolu taon. Amen martangiang mahita. Melihat madiho Tuhan dunga marsari ngarhatam. Di tonga-tonga ni parsora minggu eksau di sadarion. Nama ngajari hami asa toktong di bagasan tangiang. Molotung di bagasa partikian pai mai maho kami. Di bagasa partikian pakirimo kami. Di tonga-tonga ni ngulu nami di Portibion. Aso nang sumurut kami. Aso nang gabi holsoa kami. Alai toktong di bagasan partangiang oni hami. Jala marhiti-hiti di paingot toko di hami Tuhan. Hodo raja di hami. Jahoma nama nopa langit tano dohot nasa isinon. Hodo nama gonggomi. Hodo na mangarajai na sokal doho Tuhan. Na tigor do uhummu. Jala toktong doho madongani hami. Madongani Portibion. Asa toktong mardalan hobar tu ruhut-ruhutna. Asa marasonangan Portibion dohot nasa pangisina. Laus ido nahu pakilaloka misaro dio basot Tuhan. Boy hami marasonangan, boy hami margogo, boy hami marlasi roha. Ala tukodo na manguluhon ngolunami. Ala ni sahat di homa hami saluhut na Tuhan. Manang ahape na masa di hami. Homa na madugu-dugu mangiring-iring jala na marguguyo kami. Hupasa tayo masadok ngolunami tuho. Ulaon nami akan aku parsita hami keluarga nami marsada-sada homa na mangaramoti hami utangyo kami akaros ni huriam na tongon di bagasan akaparukilon na tongon di bagasan kagalion alanya kaparsahiton na piak di rumah sakit nang di bagas na sidabe nang hudulo hami manang nasoharu hudulo hami dobe Tuhan posrohan nami hodo rapon nasida margugoy hon nasida dia kahagalion ni pamatang nai. Utayo kay manakaruas ni huriam namarlas ni roha. Naong majalo pasu-pasu pardongan saripion. Naong majalo pasu-pasum dingulun niya kaparianak konon. Paluas manasida mamuji-muji ho. Songon niya karuas ni huriam namarulang tahun saminggon. Ulang tahun kelahiran do ulang tahun para saripion. Moliate di ho Tuhan. Tung ala ni holong ni roham di. Gabi boy tabba aka gajang nimur nasida. Secara khusus tangyo kayu makan natuto nami namarulang tahun sa bulanon naong majalo ulas hatuaon sadarion. Dina nami inang nyonya si hombing inang borut telaum banua. Dina nami inang si manjuntak boru hasibuan. Diamanami amang sintua el si manjuntak. Diamanami amang es lubis. Dina nami inang siahaan boru ginting. Diamanami amang SM aritonang. Dina nami nyonya gultom boru tampu bolon. Dina nami inang huta barat boru tagalung. Dina posom amang padita el saragi. Dinang sintua es sinurat boru sirait. Dinang nyonya je sinaga boru tambah. Dinang nyonya sintua CHB silaban boru tahu bolon. Dinang nyonya si matupang boru manulang. Nang marumur 70 tahun tugijang nasida sabulana Tuhan. Moliate madiho. Sapala di luasona sida dapotan ulo 1 tahun sadarion tung martua jala maralu pulup mana sida diurut ninggoluna 7 lanon di hatu tua di pamatangna totong maralu pulup tadina Tuhan sahatu homa akapino parna pe asa marhite ngulun akapino parna sida pe goklas ni rohana tong moliati madiho Tuhan homa sobba elek nami tangiang nami tuho tangihon maalani Kristus Yesus Tuhan nami amin. Marede mahita, laus ditikina maredion tapas sahat ma pelian dohot tu fakta tu sosial ni huriata. Amen.
tatangnya koma peliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupa saat hami masya na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupa rahasia kami peleanon, pati bulhon harajaon muli tonga-tongan huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutan na hami godang di silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, sai penerbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malam meniroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Disodakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama bohina tuho. Jala di pasaor honma damena tutodim.
Bahagia